Ҫитес вырсарникун Анне кунӗ уяв ячӗпе ача амӑшӗсене, асламӑш кукамӑшне, ача кӗтекен хӗрарӑмсене саламлаҫҫӗ. Коронавирус чирӗ сарӑласран анлӑ ӗҫ-пуҫ ирттермеҫҫӗ, инҫет мелӗпе йӗркелеҫҫӗ. Черетлӗ сюжетра Шупашкарти виҫҫӗмӗш садике ҫӳрекенсем чи ҫывӑх ҫыннисене мӗнле саламлани пирки. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв тӗлне Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача садне ҫӳрекенсем концерт хатӗрленӗ. Амӑшӗсем уява инҫет мелӗпе кӑна хутшӑнма пултарчӗҫ пулин те шӑпӑрлансем чи ҫывӑх ҫыннисене саламласа тӑрӑшса юрӑсем шӑрантарчӗҫ, сӑвӑсем каларӗҫ. Ҫавӑн пекех садикре фотокуравсем, акцисемпе конкурссем, ӑсталӑх сехечӗсем йӗркеленӗ. Ачасен амӑшӗсем уяв ячӗпе саламсем йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар хулин Чӑваш хӗрарӑмсен союзӗн пайӗ пуҫарнипе пирӗн ача садӗнче тӗрлӗрен мероприятисем пулаҫҫӗ. Эпӗ анне пекех, манӑн анне тӗнчере чи лайӑххи, анне валли сӑпка юрри акцисене хутшӑнатпӑр. Аннесен сӑн ӳкерчӗк интерактивлӑ выставкӑсене интернет урлӑ йӗркелетпӗр. Паянхи кун ача садӗнче Менюра тутлӑ апат пӗҫерес енӗпе эпир аннепе пӗрле пӗҫеретпӗр ятлӑ мастер-класс ирттеретпӗр. Ҫакӑн пек ӑсталӑх сехечӗсене ашшӗ-амӑшӗ хаваспах хутшӑнать. Лидия Павлова ача садӗнче поварта тӑрӑшать. Садике ҫӳрекенсем мӗн юратнине вӑл лайӑх пӗлет. Тутлӑ та техӗмлӗ апат ачасене лайӑхрах аталанма пулӑшать, тет Лидия Павлова. Повар амӑшӗсене ачасем кӑмӑллакан тӗрлӗ ҫимӗҫе пӗҫерме вӗрентрӗ. Эпир паян ача-пӑча садӗнче тутлӑ кукӑль пӗҫертӗмӗр. Гребешки ятлӑ. Ачасем уна питӗ юратаҫҫӗ, ҫиеҫҫӗ. Сӑмах май, ача садӗнче ӗҫлекенсем ҫакӑн пек ӑсталӑх урокӗ иккӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Нумай пулмасть ашшӗ-амӑшӗ чӑкӑт пӗҫерме вӗреннӗ. Аслисем ҫак ырӑ пуҫарӑва хаваспах йышӑннӑ, ҫавӑнпа та мастер-классене малашне те йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех уявра ачасем открыткӑсем ӑсталарӗҫ. Хӑйсен аллипе тунӑ илемлӗхе вӗсем амӑшӗсене парнелӗҫ. Ытти ача садӗнче те анне кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ иртет. Ҫапла 500 ытла ҫын уява Zoom платформа урлӑ хутшӑннӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юлия Скрябина, Виктор Степанов.